Yie naaiv mingh biaa hlaax nyieqc daaih dorngx yie longc yietc norm ziangh hoc daaih, biaa hlaax nyieqc mingh lorz juqv hlaax nyieqc, hoqc taux yietc norm domh hoc-dauh. Yie naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang. Singx Nzung Sou 119 zaang naaiv, yie longc mv deix aav lamh juqv hlaax nyieqc ziangh hoc hoqc taux orqc. Yie naaiv Hebrew nyei nzangc-maac. Yie naaiv maaih 22 norm nzangc-maac. Yietc norm nzangc-maac naaiv dorh daaih fiev benx orqc, yietc nqanx daaih orqc benx stanza, Janx nyei waac orqc, benx daaih bun mbuo hoqc taux. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux da'yietv wuov nyungc orqc, gan longx Ziouv nyei waac. Mbuo hoqc taux zaangh jienv Ziouv nyei waac. Oix hoqc taux a'hneiv Ziouv nyei waac. Oix hoqc taux liepc eix gan Ziouv nyei waac. Oix hoqc taux ngorc Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv nyei waac, jorm hnyouv Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei waac, hoqc linc Ziouv nyei waac, maiv la'kuqv Ziouv nyei waac, sienx Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, maiv leih nqoi Ziouv nyei waac, zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac, baengh fim nyei Ziouv nyei waac, fei fangv Ziouv nyei waac, zien leiz se Ziouv nyei waac, gamh nziex Ziouv nyei waac, ceng Ziouv nyei waac. Naaiv 22 norm Hebrew nzangc-maac orqc, yiem mv zaang Singx Nzung Sou 119 zaang naaiv, liuz mbuo dorh daaih hoqc. Mv baac ih hnoi orqc, benx da'yietv wuov ginc mbuo juangc jienv hoqc orqc. Singx Nzung Sou 119 zaang, hoqc taux daauh norm Hebrew nzangc-maac, Aleph. Aleph orqc, gorngv taux gan longx Ziouv nyei waac, Hebrew nzangc-maac da'yietv jiex norm. Liuz Singx Nzung Sou 119 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc. Hnangv nor orqc, liuz nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou liuz, dangh mbuo daaih mangc muonc orqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc gorngv, da'faanh ninh mbuo zoux nyei jauv maiv maaih dorngx nqemh, se gan Ziouv nyei leiz-latc yangh wuov deix maaih orn-lorqc. Gan longx ninh gorngv nyei waac se longc nzengc hnyouv lorz ninh wuov deix maaih orn-lorqc. Naaiv nyungc mienh maiv zoux dorngc haaix nyungc, ninh mbuo kungx yangh Ziouv nyei jauv hnangv. Meih zorqv meih hatc nyei waac paaiv bun yie mbuo jienh ei jienv zoux. Tov bun yie nyei jauv wuonv haih gan longx meih nyei leiz-nyeic. Yie nyei m'zing mangc jienv meih nyei yietc zungv lingc, yie ziouc maiv zuqc nyaiv. Yie hoqc liuz meih baengh fim nyei leiz, yie ziouc longc cing-nzengc hnyouv ceng meih. Yie oix gan meih nyei leiz-nyeic. Tov yietc liuz maiv dungx guangc ziangh yie. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv mangc hnangv nor gan Ziouv nyei waac orqc. Ziouv aac, meih gorngv, yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex, yaac hiuv duqv yie, yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Tov meih bun yie mbuo haih gan longx meih, gan longx meih nyei waac. Tov Singx Lingh mbenc yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih zipv, haih zaangh, yaac haih zien-zien nyei gan meih nyei leiz, gan meih nyei lingc, yangh horpc Ziouv nyei jauv, weic bun yie mbuo haih zoux yietc mouh yietc setv ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, sienx Ziouv nyei mienh se sienx ei nyei mienh. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc yie nyei nzuih douc Ziouv nyei waac, bun yie buangv hnyouv yaac bungx laangc nyei ei jienv meih nyei waac douc, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun maaih m'normh oix muangx, maaih hnyouv oix zipv Ziouv nyei waac nyei mienh haih haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mv zaang Singx Nzung Sou orqc, lengc jeiv nyei benx ceng Tin-Hungh, ceng taux Tin-Hungh nyei waac. Mv zaang Singx Nzung Sou 119 zaang naaiv orqc, benx duqv ndaauv jiex wuov zaang Singx Nzung Sou, yaac benx ndaauv jiex wuov zaang yiem Ging-Sou. Mv zaang Singx Nzung Sou naaic maaih 176 yiemc. Mv zaang Singx Nzung Sou naaic longc 22 norm Hebrew nzangc-maac zoux gorn orqc. Yietc norm nzangc-maac maaih yietc stanza. Ninh mbuo gorngv taux maaih hietc yiemc Ging-Sou. Fiev naaiv zaang Singx Nzung Sou nyei mienh aeqv, ninh zuqc mienh hoic ninh, zuqc mienh daanh ninh nyei sienx fim, weic zuqc orqc ninh bun, weic zuqc ninh zuqc mienh gorngv ziex nyungc hoic ninh. Maaih ziex nyungc hoic ninh nyei maengc orqc, liuz zoux haaix nyungc orqc, zoux bun ninh haih tuix bouc, zoux bun ninh haih guangc Ziouv nyei waac. Mv baac orqc, ninh dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv ninh nyei hnyouv, zaangh jienv ninh nyei hnyouv, zanc-zanc ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac, ziouc mv zuqc, ziouc duqv Ziouv nyei waac daaih orn ninh nyei hnyouv, duqv Ziouv nyei waac daaih nunz ninh nyei hnyouv, duqv Ziouv nyei waac daaih benx dang dorh ninh nyei jauv, benx qaqv bun ninh, ziouc zoux bun ninh oc jaa ngorc jaa oix hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hnamv jaa a'hneiv Ziouv nyei waac. Ninh fiev zaang Singx Nzung Sou nyei mienh oc, mbuo mv gengh hiuv duqv dingc. Mv baac maaih deix ninh sienx gorngv dengx Ndaawitv Hungh fiev, mv baac mbuo mv hiuv duqv dingc weic zuqc mv gorngv jienv. Mv baac fiev zaang Singx Nzung Sou nyei mienh oc, gorngv ninh hnangv haaix nor dau Ziouv nyei waac. Ninh gorngv ninh zipv Ziouv nyei waac, ninh hnamv Ziouv nyei waac, ninh a'hneiv Ziouv nyei waac, ninh maaih orn-lorqc yiem Ziouv nyei waac, ninh muangx Ziouv nyei waac, ninh gan longx Ziouv nyei waac, ninh oix Ziouv nyei waac yungz ninh, oix Ziouv nyei waac daaih bun ninh fingv jiex daaih. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz mv zaang Singx Nzung Sou oc, yiem Hipv^lu waac mbaih benx nzueic jiex nyei yietc diuh nzung. Mv diuh nzung naaiv mbuo hnamv gaax mbuo gorngv mbuo baaux nzung ndaauv lorqc, mv diuh nzung naaiv ndaauv gorx nyei nzung. Mv baac yiem Hipv^lu waac naaiv benx nzueic haic nyei nzung oc. Mv daan gorngv mbuo oix zuqc doqc, oix zuqc hoqc, oix zuqc haiz, oix zuqc jangx, oix zuqc ei jienv zoux hnangv. Mv zaang Ging-Sou naaiv lengc jeiv nyei gorngv taux Ziouv nyei waac, ceng taaih taux Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac naaiv se gaux, se buangv bun taux mbuo nyei maengc. Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh nyei waac naaiv sufficient bun taux mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc hnangv Ging-Sou gorngv yiem 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac naaiv gaux bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor ginv. Ging-Sou nyei waac gorngv jienv mengh nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo mengh nyei. Singx Nzung Sou 119 zaang mv daan gorngv taux Tin-Hungh nyei waac nyei qaqv, gorngv taux Tin-Hungh nyei waac nyei hatc maaz, gorngv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zien hnangv oc, mv baac gorngv taux Ziouv nyei waac dunh yunh nzoih. Ziouv nyei waac naaic hnangv nor goux mbuo, hnangv nor dorh mbuo, hnangv nor orn mbuo, hnangv nor nunz mbuo, hnangv nor ceix fuqv bun mbuo, dongh baamh mienh qiemx zuqc hnoi-hnoi longc nyei, mbuo haih lorz duqv buatc yiem Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv oix mbuo hiuv duqv ninh. Ih hnoi ih jaax lungh ndiev, ih gitv lungh ndiev ih jaax nyei mienh, mbuo ih zanc mbuo gauh qiemx zuqc mv zaang Ging-Sou, qiemx zuqc mv zaang Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mbuo se daaih gorngv longc biaa juqv hlaax nyieqc hoqc taux mv zaang Ging-Sou. Mbuo oix zuqc bun mv zaang Ging-Sou nyei waac bun mbuo jangx jienv gorngv oc, dongh mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc mbuo haih lorz duqv buangv, haih lorz duqv buatc yiem Yesu Giduc, yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Mv zaang Ging-Sou oc, mbuo hoqc, mv zaang Ging-Sou hoc dauh naaic oc, Ziouv nyei waac gaux bun mbuo. Ziouv nyei waac gaux bun mbuo yiem mbuo buangh nyei nyungc-nyungc, yiem mbuo ginv nyei nyungc-nyungc, yiem mbuo zuqc zoux nyei nyungc-nyungc, yiem mbuo hnangv haaix nor ziangh hnangv nor zoux nyei nyungc-nyungc. Mv zaang Ging-Sou naaic ninh mbuox taux mbuo hnangv nor oc. Hnangv nor ih hnoi mbuo mangc taux da'yietv wuov nyungc oc, mbuo gorngv taux oc, gan Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic haaix nyungc. Singx Nzung Sou 119 zaang 1 yiemc mingh taux 3 yiemc oc, gorngv taux mbuo gorngv gan Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic hnangv nor. Maaih orn-lorqc fai gorngv duqv Ziouv ceix fuqv nyei mienh se zoux nyei jauv maiv maaih dorngc nqemh. Gan longx Ziouv nyei leiz-latc. Naaiv mbuo nyei hoc dauh oc, gan Ziouv nyei waac hnangv nor, gan Ziouv nyei leiz-latc. Naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang 1 yiemc. Zoux nyei jauv yangh nyei maengc. Zoux nyei jauv yangh nyei maengc, ziangh nyei maengc, fai gorngv gan longx Ziouv, ziangh ei Ziouv nyei waac, ninh mbuo nyei maengc naaic se guenx oc, Janx nyei waac gorngv habitual, guenx oc, guenx ei Ziouv, fai gorngv zoux doix-diuc Ging-Sou yiem ninh mbuo nyei maengc. Gan longx Ziouv gorngv nyei waac, longc nzengc hnyouv lorz Ziouv. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv camv, gan longx Ziouv nyei waac, longc nzengc hnyouv lorz Ziouv. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 2 yiemc, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, maiv zoux dorngc Ziouv nyei waac, kungx yangh Ziouv nyei waac nyei jauv, ei jienv Ziouv nyei waac nyei jauv. Mbuo buatc taux hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 3 yiemc, maaih orn-lorqc nyei mienh gan longx Ziouv, yangh Ziouv nyei jauv, longc nzengc hnyouv lorz Ziouv, zoux nyei jauv mv dorngx Tin-Hungh. Oix maaih orn-lorqc naaiv, Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei, yiem naaiv baamh gen maaih haaix laanh mienh mv oix maaih orn-lorqc. Oix maaih orn-lorqc nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Weic naaiv mbuox mbuo mengh nyei, hnangv yiem Singx Nzung Sou 1 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Singx Nzung Sou 1 zaang oc, mbuo buatc taux Singx Nzung Sou 1 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc naaic gorngv mengh oc, gorngv mengh oc, gorngv mengh liuz, gorngv mengh taux gorngv mbuo hnangv nor maaih orn-lorqc. Oix maaih orn-lorqc mienh mv dungx muangx mienh waaic mienh, Maiv dungx yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, mv duqv caux ninh mbuo yangh, mv duqv caux ninh mbuo juangc jauv, yaac mv duqv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Mbuo buatc lorqc hnangv nor, daaux nzuonx, ninh mbuo hnangv nor zoux, oix maaih orn-lorqc mienh naaic nduov, daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, a'hneiv Ziouv nyei waac, ziux yiez fei fangv, bueix njormh jiez sin daaih jangx taux Ziouv nyei waac, mingh haaix ndau jangx taux Ziouv nyei waac. Zanc-zanc oc, jangx jienv Ziouv waac, dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih orn-lorqc mienh hnangv nor, sic maaih nyei, mv baac yiem sic gu'nyuoz maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo. Singx Nzung Sou da'1 zaang naaic gorngv mengh oc, liuz Singx Nzung Sou 119 zaang naaic porv mengh nyei gorngv oc, Ziouv ceix fuqv bun gan longx Ziouv nyei waac nyei mienh, ziangh ei Ziouv nyei waac nyei mienh hnangv haaix nor. Mv deix i zaang naaiv borqv jienv doic nyei. Da'yietv jiex wuov zaang Singx Nzung Sou gorngv mbuox mbuo oc, oix maaih orn-lorqc hnangv nor. Yiem naaiv ninh porv mengh gorngv orn-lorqc naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor mengh nyei. Liuz Janx nyei waac, Janx nyei waac gorngv blessed. Mbuo Mienh nyei waac gorngv zien orn-lorqc fai oix maaih orn-lorqc. Blessed naaic se zien orn-lorqc, zien a'hneiv, zien baengh orn, buangv hnyouv buangv eix, kungx haih yiem Ziouv daaih. Naaiv hnangv nor, zien blessed naaic yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo buangh zuqc mienh mbuo gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Mv baac mbuo haih gorngv fuqv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Zoux nyei jauv maiv maaih dorngx nqemh. Mbuo buatc oix maaih orn-lorqc mienh, oix Tin-Hungh ceix fuqv mienh oix zuqc zoux nyei jauv maiv maaih dorngx nqemh. Se mv zeiz gorngv zuqc dunh yunh nyei mienh. Ninh gorngv se zoux nyei jauv maiv maaih dorngx nqemh, mv zeiz gorngv zuqc dunh yunh, weic zuqc duqv njoux nyei zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen naaic mv maaih haaix laanh mienh haih dunh yunh. Mv baac zuiz-mienh duqv njoux nyei mienh, duqv siang-yungz jiex daaih, duqv Singx Lingh gunv jienv nyei mienh, haih maaih qaqv zoux horpc Ziouv nyei waac. Se daaih gorngv zoux sic maiv maaih dorngx nqemh, zoux horpc Ziouv nyei waac. Hnangv Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou da'5 zaang da'8 yiemc gorngv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc, duqv siang-yungz jiex daaih, benx siang-zeix daaih nyei mienh, maaih siang-hnyouv, maaih siang-hnyouv nyei mienh oc, haih zoux maiv maaih dorngx nqemh, haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih zoux horpc Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc maaih Singx Lingh zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Mbuo zuiz-mienh hnangv naaiv maaih cing-nzengc hnyouv oc, weic zuqc mbuo duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh fioux mbuo. Mbuo duqv cing-nzengc nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Ziouv nyei waac dorh sienx nyei mienh mingh nitv fatv Ziouv, fai Ziouv nyei waac bun mienh leih go Ziouv. Naaiv mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh nyei waac naaic haih hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac naaic haih bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh nitv fatv Ziouv. Fai gorngv Ziouv nyei waac haih bun leih go Ziouv nyei mienh weic zuqc ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mv gan Ziouv nyei waac, mv lorz Ziouv waac, mv zipv Ziouv nyei waac, mv ei Ziouv nyei waac. Mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh nyei waac naaic haih hnangv nor zoux. Tin-Hungh nyei waac bun mienh jaa nitv Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, hoqc liuz Tin-Hungh waac, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mingh nitv fatv Tin-Hungh. Maaih mienh haiz Tin-Hungh nyei waac liuz mingh leih go Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo mv zipv Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv gan, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo mv lorz, ninh mbuo mv zipv, ninh mbuo mv a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo m'zing mbuov nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv aqv. Yie m'zing mbuov oc, liuz nor yie zuqc dangh muoz-ziux. Mv baac norm baav buoqc zaangc ninh yie mv dangh muoz-ziux oc, yie naetv m'zing fai gorngv contact lenses. Muoz-ziux fai contact lens mbuo dangh naaiv nor oc, dangh jienv bun mbuo haih mangc duqv buatc nqaengc, mangc duqv buatc cing nyei oc. Zorqv mv dangh nor, nyei m'zing mbuov gorx mangc haaix nyungc mangc mv buatc. Ga'naaiv yiem nyei buoz ndaangc zungv mangc mv nangc buatc aqv. Ziouv nyei waac Ging-Sou oc, Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic hnangv muoz-ziux fai hnangv contact lenses nor oc. Tin-Hungh nyei waac hnangv muoz-ziux fai hnangv bun taux m'zing mbuov nyei mienh, hnangv contact lens nor, bun m'zing mv njang nyei mienh haih mangc duqv buatc Ziouv gauh njang, gauh mengh, gauh nqaengc. Mbuo dangh jienv muoz-ziux nyei mienh mbuo buatc oc, dangh jienv nor mbuo buatc haaix nyungc gauh nqaengc nzengc. Tin-Hungh nyei waac naaic bun mbuo buatc nqaengc taux Tin-Hungh, nqaengc taux mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo nyei Tin-Dorngh Diex, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei waac, ninh gorngv nyei waac. Ninh nyei waac naaic aengx taux bun mbuo buatc taux mbuo nyei Ziouv. Weic naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gengh zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo se haih gan Ziouv nyei waac. Da'nyeic nyungc oc, yie gorngv taux oc, se gorngv mbuo mv daaih gorngv mbuo zuqc gan Ziouv nyei waac hnangv, mbuo zuqc maaih hnyouv eix, maaih hnyouv gan longx Ziouv nyei waac. Camv nyei oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo doqc taux Tin-Hungh waac, mbuo haiz mienh doqc taux Tin-Hungh waac nyei, naaic longx haic aqv, jiez gorn. Mv baac mbuo zuqc maaih hnyouv ei, maaih hnyouv gan longx Ziouv nyei waac hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang da'feix yiemc mingh taux da'luoqc yiemc nor ninh gorngv, mbuo oix zuqc buatc cing nyei oc. Singx Nzung gorngv taux gan Ziouv nyei waac nyei mienh maaih orn-lorqc. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Gan Ziouv nyei waac nyei mienh duqv orn-lorqc. Hnangv nor nor, mbuo buatc yiem 119 zaang da'feix yiemc mingh taux da'luoqc yiemc naaic, njaaux mbuo gorngv sienx Yesu nyei mienh mbuo oix zuqc maaih hnyouv ei, maaih hnyouv gan Ziouv nyei waac. Naaiv naaic mbuo nyei gong aqv. Camv nyei mbuo hiuv duqv liuz, mbuo nyei gong mbuo zuqc zoux. Tin-Hungh zoux nyei gong naaic Tin-Hungh laauc yaangh bun mbuo hiuv duqv taux ninh nyei waac liuz, mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo nyei gong naaic hnangv nor aqv. Naaiv naaic mbuo nyei gong, mbuo oix zuqc zorqv Ziouv hatc nyei waac daaih ei jienv zoux, yaac oix zuqc mangc dingc Ziouv nyei yietc zungv lingc. Fiev Singx Nzung Sou mienh hnangv naaiv gorngv, mbuo zuqc zorqv Ziouv nyei hatc nyei waac daaih ei jienv zoux. Dorh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou daaih ei jienv zoux. Mv zeiz gorngv mbuo sienx taux, mbuo zuqc sienx ei. Mv daan hnangv, mbuo yaac oix zuqc mangc dingc Ziouv nyei yietc zungv lingc. Maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buangh zuqc naaic, mbuo mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, tong taux Ziouv nyei waac. Mangc nyungc-nyungc tong taux Ziouv waac, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, maaih hnyouv muangx, maaih hnyouv ei, maaih hnyouv gan Ziouv nyei waac. Naaiv se fiev Singx Nzung Sou mienh nyei ginv oc. Naaiv benx mbuo nyei ginv, benx mbuo nyei mauv, benx mbuo zoux nyei, benx mbuo oix nyei, benx mbuo nyei daux gaux nyei waac, benx mbuo nyei mouz deic. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Zuiz-mienh oc, mbuo buatc zuiz naaic bun mbuo zuqc nyaiv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Zuiz bun mbuo zuqc nyaiv, zuiz bun mienh caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh maiv maaih jiu tong. Zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh leih go. Zuiz dangv jienv bun Tin-Hungh maiv muangx mbuo, maiv mangc mbuo. Mienv nyei gong naaic yiem gorn oc, yiem gorn hnangv ninh nduov dauh doix mienh. Aa^ndam caux Haawaa oc, zuqc ninh nduov. Weic zuqc hnyouv nduov mienh mv dungx muangx Ziouv nyei waac, nduov mienh mv dungx gan Ziouv nyei waac, nduov mienh muangx mienv nyei waac. Mbuo buatc oc, doix-doic yiem gorn taux ih zanc m'daaih fih hnangv nyei. Mienv zoux nyei gong naaic, sorng mbuo doqc Ging-Sou naaic mv ganh nyungc. M'zing buatc hnyouv hanc zoux zoux nyei sic. Mv gunv gorngv mienv longc haaix nyungc koux daaih nduov mbuo, m'daaih fih hnangv nyei, daaih dongh wuov deix ninh nduov fih hnangv. Hnangv naaic oc, yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang da'feix yiemc taux da'luoqc yiemc, njaaux mbuo hnangv haaix nor haih maaih hnyouv ei, maaih hnyouv gan longx Ziouv. Zoqc zoqc buo nyungc ninh gorngv taux yiem deix i yiemc Ging-Sou njaaux taux gorngv mbuo hnangv nor haih maaih hnyouv gan longx Ziouv, hnangv nor maaih hnyouv ei. Mbuo baamh mienh mbuo hnangv nor maaih hnyouv. Da'yietv jiex nyungc oc, mbuo oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei hatc maaz. Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Tin-Hungh zorqv ninh nyei hatc maaz paaiv bun mbuo, mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Yesu ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Hnamv yie nyei mienh ei jienv yie nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Njaaux taux mbuo mengh nyei oc, ninh ginv ei jienv ninh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Sienx Tin-Hungh nyei mienh se sienx ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Tin-Hungh zorqv ninh nyei hatc maaz daaih bun mbuo, weic bun mbuo haih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mv zeiz gorngv bun ninh nyei waac daaih liuz zungv bun ninh nyei waac mbuo. Tin-Hungh bun ninh nyei waac mbuo weic oix yienc mbuo nyei maengc, weic oix mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh nyei za'eix hnangv naaiv. Ninh gorngv jienv yiem naaiv Ging-Sou, mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc ei jienv ninh nyei waac Ging-Sou. Da'yietv jiex nyungc naaic, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv oc nyei hatc maaz, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei hatc maaz, zieqv duqv Ging-Sou oc. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc tov Ziouv tengx mbuo haih gan longx ninh, haih bun mbuo nyei jauv wuonv oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih sienx longx ninh, haih simv nqoi zuiz, haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, haih zoux zingx, haih ziangh zingx nyei maengc yiem Ziouv nza'hmien. Mv dungx haih gorngv lorqc, mbuo nyei maengc naaic mv dungx buangv hnyouv. Mv dungx buangv hnyouv gorngv, Ov, yie sienx longx aqv, yie gan longx aqv, yie doqc liuz Ging-Sou aqv, yie doqc ziangx Ging-Sou mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih hnangv nor oc. Mbuo zuqc tov Ziouv, ninh gorngv jienv, tov ninh tengx mbuo gan longx ninh. Fiev Singx Nzung Sou mienh hnangv naaiv gorngv oc, ninh zieqv duqv gorngv ninh ganh mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic haih gan longx Tin-Hungh. Cuotv liuz bun Tin-Hungh gunv jienv goux jienv, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac goux jienv mbuo. Da'faam nyungc ninh gorngv, ninh oix zuqc jangx jienv oc, oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac, mv dungx zoux zuiz, weic zuqc zoux zuiz bun mbuo zuqc nyaiv. Ninh gorngv oc, dauh doix baamz zuiz weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mv jangx Ziouv nyei waac. Dauh doic mienh ninh mbuo baamz ninh zuiz, ninh mbuo zuqc nyaiv, ninh mbuo zuqc bingx. Baamh mienh haih ginv, haih ginv zuiz, haih ginv nyaiv, haih ginv zuiz nyei jaax-zinh se daic, fai haih ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc jangx jienv mbuo ginv nyei caux mbuo ginv nyei jaax-zinh. Mouz laanh mienh yiem mbuo nyei maengc naaiv, nyungc-nyungc mbuo ginv nyei oc, nyungc-nyungc mbuo zoux mbuo ginv nyei, mbuo zuqc jangx jienv mbuo ginv nyei caux ginv nyei jaax-zinh. Gan longx Ziouv tengx mbuo simv nqoi mv zuqc nyaiv, mv zuqc dingc zuiz, mv zuqc zuiz daaih hoic mbuo nyei lingh wuonh, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo nyei sin, hoic nyungc-nyungc. Zuiz naaiv hnangv nor oc. Weic naaiv gan longx Ziouv nyei waac ziouc mv zuqc zuiz nyei jaax-zinh hoic mbuo. Ninh gorngv, tov Ziouv bun ninh gan longx Ziouv, bun ninh mv zuqc nyaiv. Zuiz naaic bun mbuo hnangv nor zuqc nyaiv. Da'faam nyungc mbuo ih hnoi hoqc taux oc, mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac liuz, gan longx Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc liepc hnyouv oc. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc liepc hnyouv hoqc Ziouv nyei waac liuz gan longx Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang da'7 yiemc taux da'8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie hoqc liuz meih baengh fim nyei leiz, yie ziouc longc cing-nzengc hnyouv gan meih. Yie oix gan meih nyei leiz nyeic, tov yietc liuz maiv dungx guangc ziangh yie. Yie hoqc liuz, yie ziouc, yie oix gan. Mbuo buatc nyei oc, ninh gorngv taux yie hoqc liuz, yie ziouc, yie oix gan. Sorng meih mv hoqc, meih mv hoqc Ziouv nyei waac, meih hnangv naaiv hiuv duqv Ziouv nyei waac, meih hnangv naaiv zoux duqv horpc Ziouv, meih hnangv hiuv duqv meih sienx Ziouv. Hoqc liuz nyei mienh oc, ninh gorngv, Yie hoqc liuz meih nyei waac, yie ziouc longc cing-nzengc hnyouv ceng meih. Hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh ndongc haaix yaac maaih hnyouv oix ceng Ziouv. Hoqc liuz yie ziouc oix gan. Duqv hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, duqv hoqc Ging-Sou nyei mienh, longc cing-nzengc nyei hnyouv ceng Ziouv. Weic zuqc Ziouv nyei waac biux mengh Ziouv, biux mengh taux Ziouv nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Zien-zien duqv hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, zien maaih hnyouv hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv nyei mienh, hoqc liuz nyei mienh maaih hnyouv oix gan ninh nyei leiz. Mbuo mangc ganh nyungc oc, maaih mienh hoqc taux Ging-Sou, hoqc taux duqv biux mi'aqv, hoqc ziangx Ging-Sou nor, mv baac baamz zuiz, doix-dekc Ging-Sou. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo gengh hoqc liuz Tin-Hungh waac, ninh mbuo gengh hoqc weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv. Mv zeiz gorngv hoqc taux Ging-Sou, mv baac weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, hiuv duqv Ziouv liuz, ninh mbuo gengh maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac, maaih hnyouv ziangh ei jienv Ziouv nyei waac. Mbuo buatc taux ninh gorngv jienv mengh nyei, Yie hoqc hiuv liuz, weic zuqc Ziouv naaic gengh baengh fim haic. Liuz yie ziouc longc cing-nzengc hnyouv ceng meih. Mv zeiz longc hnyouv hnangv, longc cing-nzengc. Mv deix i yiemc Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 119 zaang da'7 yiemc taux da'8 yiemc njaaux mbuo hnangv haaix nor ziepc zuoqv nyei longc nzengc hnyouv gan Ziouv nyei waac. Da'yietv mbuo buatc taux oix zuqc liepc hnyouv hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh. Longc hnyouv liepc daaih hoqc Ziouv nyei waac mienh, ninh mbuo ceng Ziouv. Zorqv mbuo hiuv duqv Ziouv haaix dauh nor, mbuo ndongc haaix ceng ninh. Mouz laanh nyei naaiv Ging-Sou oc, mbuo buatc taux ninh mbuo zieqv duqv Ziouv haaix dauh, ninh mbuo ceng Tin-Hungh. Sorng mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh, zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh, yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh, yiem gorn taux yiem setv mueiz wuov dauh Tin-Hungh, mbuo ndongc haaix ceng ninh. Sorng mbuo hiuv duqv gorngv diemv-diemv qiex mbuo maaih tauv nyei naaiv oc, yiem ninh daaih mbuo ndongc haaix ceng ninh. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh gunv jienv nyungc-nyungc, ninh sovereign, mv maaih haaix nyungc ca'bouc cuotv daaih, nyungc-nyungc ei jienv Ziouv za'eix cuotv daaih, mbuo ndongc haaix ceng ninh. Mbuo longc cing-nzengc hnyouv ceng ninh, longc hnyouv dongh Ziouv fioux nzengc nyei hnyouv ceng ninh. Cing-nzengc hnyouv naaic hnangv nor oc. Longc hnyouv dongh Ziouv fioux cing-nzengc nyei. Ninh mv daan gorngv longc nzuih, mv baac longc cing-nzengc nyei hnyouv ceng. Maaih mienh gengh longc nzuih ceng nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, hoqc liuz Ziouv nyei waac, hiuv duqv Ziouv baengh fim mienh, ninh mbuo gengh longc nzengc cing-nzengc hnyouv ceng ninh. Yie sienx gorngv ih ndorm mbuo daaih naaiv nor, mbuo mv daan gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih baaux nzung ceng, mv baac mbuo gengh longc mbuo nyei cing-nzengc nyei hnyouv, dongh Ziouv fioux liuz nyei hnyouv ceng ninh. Duqv Ziouv fioux nzengc liuz ceng ninh. Yesu gorngv oc, nqemh mienh. Mbuo jangx duqv Yesu gorngv nyei oc, yiem Siang-Ngaengc Waac, Yesu ninh nqemh mienh longc nzuih ceng ninh, mv baac ninh mbuo hnyouv leih go ninh. Mbuo jangx duqv Yesu oc, yiem Loz-Ngaengc Waac da'hnangv nor, yiem Siang-Ngaengc Waac Faa^laa^si, Saa^ndu^si mienh da'hnangv nor, ninh mbuo nzuih gorngv duqv ninh mbuo gaam. Mv baac Yesu gorngv mbuo nzuih naaic daaih longc nzuih ceng hnangv, mv baac mbuo hnyouv leih go gorx yie, weic zuqc mbuo ziangh mbuo zoux sic doix-dekc taux ninh Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, mbuo nyei nzuih baaux nzung ceng ninh. Mbuo nyei nzuih aengv taux mbuo nyei hnyouv nyei fai oc? Naaiv mbuo naaic taux mbuo ganh hnangv nor, aengv taux mbuo cing-nzengc nyei hnyouv, fai gorngv mbuo nyei nzuih gorngv nyei mv doix-diuc mbuo nyei hnyouv. Zien-zien ceng Ziouv nyei mienh jiez gorn hiuv duqv Ziouv, mbuo fungc haih, mbuo fungc haih ceng dongh mbuo mv hiuv nyei oc. Weic naaiv mv haih sienx zien Ging-Sou daaih Yesu, mv haih sienx dongh Ging-Sou daaih Yesu oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo gengh zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, mbuo jaa hiuv duqv ninh, mbuo jaa haih zaangc ninh, jaa haih sienx ninh. Weic naaiv mbuo longc ziex norm nyiec nyei oc, hoqc taux Ziouv nyei waac weic bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv se dongh haaix dauh. Mv zeiz hoqc taux ninh nyei waac hnangv, mv baac hoqc bun mbuo buatc taux Ziouv se dongh haaix dauh, liuz bun mbuo haih zaangc duqv horpc ninh. Naaiv mbuo mangc taux oc, mv daan hnangv, mbuo mv zeiz ceng Tin-Hungh weic ninh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo mv zeiz ceng Tin-Hungh weic zuqc mbuo oix duqv longx. Mbuo ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh se baengh fim nyei oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, fiev Singx Nzung Sou, yie hoqc liuz, yie ceng ninh weic zuqc ninh baengh fim nyei. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc ninh nyei mienh oix zuqc longc nzengc hnyouv zaangc, yaac zuqc ei jienv zien leiz zaangc. Yo^han Sou 4 zaang 24 hnangv nor gorngv, zaangc Ziouv nyei mienh mv daan gorngv oix zuqc longc cing-nzengc hnyouv, mv baac oix zuqc hiuv duqv zien leiz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, mbuo mv hiuv duqv zien leiz mbuo mv haih zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac mbuo mv haih zaangc oc. Mbuo hnangv naaiv zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei oc. Weic naaiv oc, Yesu ganh gorngv mbuox Saa^maa^lie Janx, haaix dauh zaangc ninh, oix zuqc maaih hnyouv, yaac zuqc ei zien leiz. Weic zuqc Saa^maa^lie Janx ninh mbuo yiem wuov mbong zaangc, ninh mbuo maaih hnyouv oix zaangc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mv hiuv duqv hnangv nor zaangc. Youz ndie mungv nyei Janx, I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo maaih zien leiz, maaih Ging-Sou nyei waac, mv baac ninh mbuo mv gengh maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh. Yesu gorngv, yie naaiv mingh haaix dauh zaangc ninh, oix zuqc longc hnyouv ei zien leiz zaangc. Mbuo mienh nyei waac faan dorngc mingh gorngv oix zuqc longc Singx Lingh nor. Mbuo mv haih longc Singx Lingh zaangc weic zuqc Singx Lingh naaic Tin-Hungh. Mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv oc, zaangc Ziouv nyei mienh mv daan gorngv oix zuqc longc cing-nzengc hnyouv, mv baac zuqc hiuv duqv zien leiz. Cing-nzengc hnyouv, Yesu ganh gorngv mbuo zuqc longc hnyouv zaangc, hiuv duqv zien leiz, ei jienv zien leiz zaangc. Mv deix i nyungc naaiv zuqc dongh dangh. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh fioux nzengc mbuo benx sienx ninh nyei mienh. Liuz mbuo yaac zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zaangc ninh. Hiuv Ziouv nyei waac mv baac mv ei jienv nyei mienh se nduov ganh hnangv orqc. Yaagorpc Sou 1 zaang 22 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Corc mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac mbuo mv ei jienv zoux naaic, mbuo nduov mbuo ganh hnangv, zien leiz mv yiem mbuo orqc. Kungx hiuv zien leiz mv baac mv ei jienv zoux, nduov ganh. Hiuv Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc gan Ziouv nyei waac. Naaiv hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo doqc jiex Ging-Sou, maaih mienh njaaux jiex Ging-Sou, weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mbuo mv zeiz mingh doqc Ging-Sou weic zuqc mbuo doqc Ging-Sou. Mbuo mingh doqc Ging-Sou weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, liuz bun mbuo ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Mbuo hoqc Ging-Sou weic hiuv Tin-Hungh, mv zeiz duqv biux, mv zeiz gorngv bun mbuo duqv doqc ziangx Ging-Sou orqc, benx mengh nyei jauv. Zien-zien hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, zien-zien hoqc Ziouv nyei waac, mv maaih hnoi hoqc duqv ziangx Ging-Sou. Yie buangh mienh camv gorn mbuo doqc ziex ziepc hnyangx, maaih deix doqc 40, 50 hnyangx Ging-Sou orqc. Yie mv haiz jiex duqv ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Ninh mbuo gengh kauv hoqc Ging-Sou nyei mienh, gorngv ninh mbuo doqc ziangx Ging-Sou, yie mv haiz jiex ninh mbuo gorngv joux waac. Deix baav baamh mienh nyei zeiv ninh mbuo haih doqc duqv deix zeiv orqc. Mienh haih bun deix baav zeiv ninh mbuo mv baac sienx Yesu nyei mienh, mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo mv maaih hnoi haih doqc duqv toux, haih doqc duqv ziangx Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv naaic gengh ndo gorx. Mbuo jaa hoqc, mbuo jaa mv hiuv. Mbuo jaa hoqc, mbuo hiuv duqv mbuo zuqc jaa hoqc, weic zuqc Ziouv nyei waac gengh ndo gorx mv fungc aqv. Mbuo hoqc Ging-Sou naaic weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo hoqc ziangx liuz ziangx mi'aqv. Zien-zien hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, maiv maaih haaix dauh mienh haih gorngv gorngv ninh mbuo hoqc ziangx Ging-Sou. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo fungc maaih hnoi haih hoqc duqv ziangx Ging-Sou. Mbuo gan Ziouv nyei leiz mv zeiz hungh hec. Mbuo buatc lorqc, Ziouv nyei waac naaic, hnangv yie gorngv nor, mv baac se gorngv maaih mienh, hnangv ei Ging-Sou gorngv lorqc, maaih mienh oix ei, Ziouv bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic ei. Mbuo buatc mbuo gan Ziouv nyei leiz mv zeiz hungh hec, mv zeiz mbienc bun mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv zeiz gorngv mbuo ei mv yiemc Ging-Sou naaic hungh hec nyei bun yie, mbienc nyei bun yie, mv yiemc Ging-Sou naaic aqc bun yie, mv yiemc Ging-Sou naaic mv mbienc bun yie, yie mv ei. Maaih deix sienx Yesu mienh hnangv nor. Mv baac yie doqc mv buonv Ging-Sou, dorh Yesu gorngv buonv Ging-Sou naaic, douh douc Ging-Sou maiv lamh longc. Douh douc naaic maaih eix leiz gorngv yiemc yiemc. Mv zeiz gorngv yiemc Ging-Sou naaic aqc gorn naaic, mbuo mv haih daaih haih zoux lorqc, mbuo zuiz-mienh daaih haih zoux naaic lorqc, mbuo fungc maiv haih daaih haih gan naaic aqv, haih ei naaic. Mbuo haiz orqc, maaih deix mienh ndaam mengh sienx Yesu mienh hnangv naaiv gorngv. Yie ganh nyei m'normh yaac haiz taux hnangv nor. Maaih deix mienh njaaux zien leiz mbuox ninh mbuo taux Ging-Sou, mengh nyei Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Wuov, naaic fungc haih gan duqv naaic, naaic haih ei duqv naaic. Corc Tin-Hungh mv oix mbuo ei, ninh zoux haaix nyungc biux mengh yiem ninh nyei waac Ging-Sou mbuox mbuo, heuc mbuo ei. Mv baac ninh nyei waac oix mbuo ei. Mbuo horpc zuqc muangx ninh nyei waac weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh gorngv orqc, yie jouh joux waac mbuo oix zuqc hoqc, mbuo oix zuqc ei, mbuo oix zuqc gan longx. Kungx Singx Lingh haih longc Ziouv nyei waac bun mbuo haih mbuoqc Ziouv nyei waac, haih gan Ziouv nyei waac. Mbuo gan orqc, mbuo ganh naaic mv maaih qaqv haih gan Ziouv nyei waac. Mv baac Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix. Hnangv Baulo mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang 2 zaang 12 taux 13 ninh gorngv, oix zuqc gamh nziex, sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Mbuo duqv njoux mi'aqv, Tin-Hungh njoux mbuo mi'aqv. Mv baac mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc mbuo nyei duqv njoux nyei gong? Janx nyei waac heuc sanctification. Duqv njoux nyei gong naaic maaih eix leiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo oix zuqc zoux zuangv Yesu Giduc taux mbuo nzuonx seix. Janx nyei waac heuc sanctification naaic hnangv nor. Mbuo zuqc zoux zuangv Yesu camv jienv mingh. Yietc hnoi yietc hnoi mbuo gauh zuangv mbuo Yesu Giduc camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv ninh se daaih gorngv oix zuqc sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, fioux mbuo nyei hnyouv benx cing-nzengc daaih, bun mbuo haih buoqc zaangc ninh, haih ceng ninh longc cing-nzengc hnyouv longc zien leiz. Yiem mbuo hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei ninh nyei longx nyei za'eix zoux. Mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic. Camv nyei oc, yiem naaiv baamh gen nor, maaih deix mienh ninh mbuo gengh mv hiuv duqv Ging-Sou. Maaih deix ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou, ninh mbuo mv haih ei Tin-Hungh nyei waac. Naaic yaac maaih nyei, weic zuqc ninh mbuo mv maaih Ging-Sou yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou yaac maaih. Maaih deix mienh hiuv duqv Ging-Sou nyei, mv ei yaac maaih. Maaih deix mienh hiuv duqv Ging-Sou nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih za'eix, mv maaih banh zeic ei yaac maaih. Weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo mv maaih banh zeic fai gorngv za'eix oc, ei Tin-Hungh nyei waac? Weic zuqc ninh mbuo mv bun Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mv ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv duqv Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo liuz, ninh mbuo ganh mv maaih banh zeic haih hingh jiex ninh mbuo nyei aapv eix, hingh jiex ninh mbuo za'eix. Ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei, ninh mbuo mv zoux. Mv horpc zuqc zoux nyei, ninh mbuo zoux hnangv Baulo gorngv nor. Mv baac Baulo gorngv, laengz zingh Tin-Hungh oc, weic Yesu Giduc zoux nyei gong oc, bun mbuo duqv hingh jiex. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc taux mengh nyei. Naaiv zaang Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 119 zaang, se benx ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou, benx ndaauv jiex wuov zaang yiem mv buonv Ging-Sou. Mv zaang Singx Nzung Sou nor, mv daan gorngv maaih 176 yiemc hnangv. Mv zaang Singx Nzung Sou nor, longc 22 norm Hipv^lu nzangc-maac zoux gorn. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'yietv jiex wuov norm nzangc-maac zoux gorn. Liuz naaic yiem ninh mbuo nyei nzung nor, ninh mbuo fiev daaih benx nzung benx puix. Mbuo buatc oc, yietc nqanx maaih hietc yiemc Ging-Sou. Hnangv mbuo mienh nyei nzung ei nor, mbuo mienh nyei nzung ei naaic ninh puix daaih horpc nyei oc. Maaih mbu'ziex joux, maaih mbu'ziex joux, yietc nzunc naaic hnangv nor, nzung naaic yaac hnangv nor nyei. Yietc norm nzangc-maac naaic maaih hietc yiemc Ging-Sou fai gorngv stanza. Ninh mbuo dingh jienv hnangv nor, nyei baaux naaiv hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc taux gan longx Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, mbuo se daaih ei jienv ziangh, ei jienv zoux, gan longx Ziouv nyei waac hnangv nor. Gan longx se ziangh maengc puix Ziouv nyei waac, hnamv nyei, gorngv nyei, ziangh nyei, ginv nyei, doix-diuc Ziouv nyei waac. Naaiv naaic gan naaic hnangv nor oc. Janx nyei waac gorngv walk. Mbuo nyei seix zaangc, mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo gan Ziouv nyei waac naaic, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo zoux nyei sic naaic, gan jienv Ziouv. Maaih leiz gorngv Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux. Hnangv nor nor mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv liuz, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac naaic gaux, Ziouv nyei waac naaic sufficient. Ziouv nyei waac naaic gaux bun taux mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, mv gunv gorngv mbuo zuqc ginv, mbuo zuqc zoux, mbuo zuqc ziangh, mbuo koi Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih, mbuo mangc taux liuz maaih Ziouv nyei waac nyei eix leiz mbuox taux mbuo. Maaih deix mv zeiz yietc mou yietc setv gorngv mbuox mbuo oc. Mv baac mbuo oix maaih orn-lorqc, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo maaih orn-lorqc, mbuo zuqc gan Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei Tin-Hungh waac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv nqaengc nyei hnangv nor oc bun mbuo. Naaiv benx da'yietv wuov norm hoc-dauh mbuo hoqc taux naaiv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh meih, yie mbuo hoqc taux gorngv hnangv haaix nor gan Ziouv nyei waac. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo hnangv haaix nor yangh, yie mbuo hnangv haaix nor walk. Yiem yie mbuo maengc naaic, yie mbuo hnangv haaix nor zoux sic ei jienv Ziouv nyei waac. Jiez gorn yie mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo hoqc taux Ziouv nyei waac weic bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei za'eix liuz, bun yie mbuo ginv yiem yie mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv nyei za'eix ziangh, ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, ei jienv Ziouv nyei leiz-latc, ei jienv Ziouv nyei lingc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv zeiz gorngv mbienc, mv zeiz gorngv hungh hec, weic zuqc mbienc yie mbuo ei zoux hnangv mbienc, yie mbuo mv ei, hungh hec yie mbuo ei mv hungh hec, yie mbuo mv ei, mv zeiz naaic. Weic zuqc douh douc Ziouv nyei waac maaih lamh longc nyei. Yie mbuo zoux dorngc Ziouv nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor nzopv taux yie mbuo. Yie mbuo zoux horpc Ziouv nyei waac gengh orn yie mbuo nyei hnyouv, nunz yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Weic naaic bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo mbenc yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo nyei maengc daaih mv caamx, longc i ziex hlaax nyieqc daaih juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac Ziouv nyei waac yietc diemv yaac mv jiex. Weic naaic Ziouv nyei waac yietc liuz yiem, weic zuqc Ziouv yietc liuz yiem. Weic naaiv bun yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo gengh zuqc hoqc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh bun ih hnoi yie mbuo duqv haiz nyei. Tov Ziouv dorh yie mbuo haiz nyei yiem yie mbuo nyei normh, haih njiec taux dongh yie mbuo nyei hnyouv, dongh zaangh jienv yie mbuo nqorngv-famv ndo jiex nyei dorngx, bun yie mbuo haih ginv ei jienv weic yie mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, hoqc liuz Ziouv nyei waac, ginv maaih cing-nzengc nyei hnyouv ceng Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, muangx Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv yaac maaih banh zeic. Yie mbuo ganh mau haic, yie mbuo mv maaih qaqv ei Ziouv nyei za'eix zoux. Yie mbuo ganh mau haic, yie mbuo mv haih ei Ziouv nyei zien leiz. Mv baac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, Singx Lingh zoux gong longc Ziouv nyei waac, zanc-zanc zoux gong bun yie mbuo maaih qaqv yaac maaih banh zeic, haih ei longx nyei za'eix, Ziouv nyei za'eix yiem naaiv Ging-Sou za'eix zoux, Zaangc Diex. Zueiz jienv naaiv nyei mienh maaih ziex dauh yiem naaiv, Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc nyei haaix nyungc. Mv baac nyungc-nyungc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo haih lorz duqv buatc yiem Yesu Giduc. Yiem Yesu Giduc ninh mbuo maaih gaux nyungc-nyungc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, mv daan gorngv yiem naaiv nyei mienh, yiem go nyei mienh, dongh ninh mbuo muangx doz nyei mienh, dongh ninh mbuo maaih hnyouv muangx, maaih m'normh muangx deix, Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo gengh ngorc Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac haih yungz ninh mbuo lingh wuonh, bun ninh mbuo lingh wuonh haih wangc siangx, bun ninh mbuo hnyouv haih wangc siangx, bun ninh mbuo haih sin haih wangc siangx, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.